ráðherra, nýkjörinn formaður, kæru félagar. Það er ómælt ánægja að fá að koma á tali yfir ykkur enn einu sinni þó að það sé núna yfir nýju félagi. Og ég vil óska ykkur til hamingju með því nýstofnaða félag og formanninu sérstaklega til hamingju með kjörið og hlakka til að sjá hvernig hann mun taka á málum núna á næsta árum. En umfjöllunarefni dagsins er vissulega áhugavert og ég hef mjög mikinn áhuga á allri samkeppni og finnst að hún ætti að vera við líðið sem víðast. Raunar finnst mér að það er bagalegt að hún skuli ekki ná yfir eftirlit með samkeppni, það er skrítið að skuli bara vera eitt samkeppnis eftirlit. Það er svona dálítið eins og ársreiningaskrá myndi ekki skila ársreiningum og eins og ef tollstjóri myndi stunda skipulagt smygl. En svona er þetta nú. Eftir að vera búin að hlusta á ræðurnar hjá okkur í dag þá líður mér svona dálítið eins og meðhjálpara sem er falið að fara með útgöngubæn því að það eru búið að halda allar þær predikanir sem hægt er að halda og það er búið að lesa bæði pistil og guðspjall og þjóna fyrir altari þannig að hérna og svo býður sko kirkjukaffi hérna fyrir handa við dyrnar þannig að ég veit ekki alveg að ekki bara þakka fyrir mig. En hérna, ég ætla aðeins, ég skal ekki halda ykkur lengi, en eins og verkfræðinga er síður að þá þurfum alltaf að setja hlutin upp í eitthvað svona system eða kerfi og mér langaði aðeins að velta fyrir mér sko bara, hvað er samkeppni? Sko, samkeppni er þetta skilgreint út frá þremur þáttum. Hvað er verið að keppa? Það er alltaf einhver svona eitthvað sem er í veði sem að menn er að reyna að ná og síðan er spurningin við hvernig verið að keppa? Hver er samkeppnisaðilinn? Og með hverju erum við að keppa. Og ég held að sé ofta að skilja betur sko, samkennina sem að stendur í með því að skilgreina út frá þessum þremur þáttum. Og ég held að íslensku sjávarútvegur standi í þrennskonar samkenni og við langar aðeins að hlaupa í gegnum þessa þrjá slagi sem við stöndum í. Fyrsta lagi kannski erlendir markaðir, það er náttúrulega þetta augljósa að koma vörun á markað erlendis. Og það er samkeppnisaðilinn klárarlega aðri önnur framleiðslu lönd og ekki síst sívaxandi fiskeldi í mörgum löndum. Og þá er það spurningin hver eru vopnin, hver er töfraseiðurinn sem við höfum til að sigra í þessari samkeppni. Og þá held ég verðum að byrja því að skilgreina dálítið hvaða vöru erum við að selja. Og fyrsta spurningin er náttúrulega erum við að selja matvöru? Nei, við erum ekki bara að selja matvöru, það er nóg til að mat út allan heim. Og gríðarlega samkenni þar, þá er það spurning, erum við að selja prótein eins og sem við tala stundum og hefur lengi farið í töðunar á mér. Og ég held að það sé líka arramt að líta á það þannig, því að það er svo mikið frambúð á próteini og mikið samkenni þar og mikið frambúð á ódýru próteini við það. Og þá er það spurningin, erum við að selja fisk, þá erum við svona kannski farin að nálgast það. En það er líka mikið frambúð á fiski, sérstaklega ódýrum eldisfiski frá Asíu sem við þurfum að tuskast við. Þannig við þurfum að þrengja þetta enn frekar og ég held að við eigum að skilgreina við séum að selja villibráð. Villibráð sem að kemur úr takmarkari og hreinni og vel varðveittri auðlind. Og þetta tengist svolítið því sem að Birna var að segja um þorskinn, þarna höfum við einhverja sillu sem að við getum helgað okkur og sagt þetta er okkar silla og það er rauninni enginn sem að, ekki mjög margir sem geta keppt við okkur á þessari sillu. Eða hvað þeirri færið inn í venjulega matvöruverslun, hvað eru margar vörutegundir sem hægt er að flokka sem óspilta villibráð? Það eru ekki margar og þarna getum við haslað okkur völl og náðu miklum árangri. En lykilatriði til að ná árangri þarna er að sjálfsögðu þá að halda vel utan um auðlindina. Og það er tengist því að leggja áherslu á upprunan í okkar markasetningu, hvaðan þetta kemur og gæta vel upprunans, gæta vel umhverfisins og hvernig við pössum upp á auðlindina og varðveitum hana með vísindalegum hætti. Og þar kemur okkar ábyrg gagnvart umhverfinu, það verður svona lykil atriði hjá okkur. Þannig að þetta er fyrsti slagurinn sem við erum í keppninum um hilli erlendra markaða. Slag númer tvö. Þar er verðlaunagripurinn íslenska þjóðin og hilli íslensku þjóðurinnar. Samkeppnisaðilarnir eru ýmiss konar úrtöluraddir sem reyna að spilla fyrir friðnum og vináttu okkar við íslensku þjóðina. Og þá er spurningin hvaða vopn höfum við og hvaða töfradrykki höfum við til þess að sigra í þessum slag.
og þar held ég að við séum á nokkuð svipuðum rótum, þar það samfélagsleg ábyrgð greinarinnar sem að náttúrulega okkar megin vopn og sjálfbærni og þessuna titillin og þessu erindi líka sjálfbær samkeppni. En sjálfbærni er svona eins og kollur sem að hvílir á þremur fótum og allir fætinir þrír þurfa að vera sterkir og stöðugir til þess að hann hrynji ekki og það hinn efnahagslegi, umhverfislegi og félagslegi fótur. Og fyrirtækin þurfa að vera rekin á efnahagslega arðbæran hátt en öll virðiskeðjan þarf líka að vera arðbær, starfsfólkið þarf að fá hæfilega fyrir sinn hlut, birgjar og þjónustu aðilar og viðskiptavinir þurfa líka að bera sitt úr bítum þannig að öll keðjan sé efnahagslega sjálfbær. Nú í öðru lagi þurfum við að bera ábyrgangvart umhverfinu eins og ég nefndi áðan, við þurfum að sinna veiðunum á vísindalegan hátt eins og hér hefur líka verið rætt í dag og loks þurfum við að huga að hinni félagslegu sjálfbærni og þessari sátt sem við þurfum að ná við samfélagið. Og ég fulla trú á því að það nýja félag sem að stofna er hér í dag hafi burði til þess að taka á þessum málum af nýrri og aukinni sókn. Ég tel raunar að skráning fyrir sjávarútvegsfyrirtæki á markað myndi líka vera sterkur leikur í þessa átt og myndi styðja sjávarútveginn í sinni baráttu á þessum vígvelli. Nú í þriðji slagurinn sem við erum í, það er slagur gott starfsfólk. Það var minnst á títtnefnda McKinsey-skýrslu hérna rétt áðan og einn megin lærdómurinn úr þeirri skýrslu var að verkefni næstu ára sé að flytja fólk úr innlendri þjónustu og opinberri þjónustu yfir í gjaldeyrisskapandi greinar. Og þó að einhverjir hérna hafi nú verið svo villusir að fara í hináttina sko, þá er þetta áfram verkefnið að sjávarútvegurinn haldi áfram að draga til sín starfsfólks því að þar á uppbyggingin að vera á næstunni. Og þá var það spurningin, hver eru vopnin í baráttunni besta starfsfólkið og þar held ég að samfélagslega ábyrgð komi aftur inn því að stór hluti af sérstaklega ungu fólki sem að kemur til starfa og að leita sér að starfsvettvangi vill starfa í fyrirtækjum þar sem það hefur tilfinningu að það sé að gera gagn og sé að vinna að tilgangsríkum störfum. Þannig að allt ber þetta samabrunni, hvort sem við erum að horfa hér á bardaganum erlenda markaði eða hitt íslensku þjóðurinnar eða gott starfsfólk, að þá er það samfélagsleg ábyrgð sem að er eitt af lykilvopnunum í þessari baráttu okkar og samkeppni okkar. Ég fullar trú á því að hið sameinaða félag, eins og vísaði áðan, og nýr formaður og nýr stjórn muni vera öflugir baráttumenn á öllum þessum sviðum. Það er líka áhugavert að heyra kynningu kvennana hér á undan mér um samtök hvernig konur eru að farnar að hasta sér öflugir völl innan sjávarútvegsins og munu áraðanlega láta mjög til sín taka á þessu sviði og vera málstæðinu til styrkingar og að eitthvað sem ég get liðsendingu við í hinu smá að þá vitið þið hvar mig er að finna. En í ljósi þess sem á undan er sagt og í ljósi þess sem að býður ykkur annars vegar hér handan við dyrnar og svo síðar í kvöld að þá ætla ég bara að enda á því að segja góða skemmtun.